pueblo di Boneiru, ta algo grandi ta tuma lugá kuminsando djarason awor dia 3, pues mi kier a invitá boso tur basha na bòshi bini, manera nos a anunsiá dia di inskripshon, nos a anunsiá ku e aña aki mirando trabounan grandi ku Big Papa tin, boso tambe ta prensa pero Big Papa tin hopi hopi tempu riba base boluntario ta dokumentá, graba, kana, saka potrèt etsetera etsetera. Mi ta kere e miyon bagashi ku tin aktualmente di e 35 añanan di Kanto Krioyo ta Big Papa tiniendo, anto nos a kere ku ta na su lugá pa un hende asina ku ta hasiendo tantu esfuerso anto kon pa buena marcha di e kos kon pa fun lo ta na su lugá ku un hende asina aki nos lo por dunde su balor tambe. Anto dor esei nos direktiva di nos fundashon a desidí di hora e aña aki di buta e Kanto Krioyonan tur, pues tur kuater nochi riba na nòmber di dediká na nòmber di Cliff Frans mihó konosí komo Big Papa. Bon, último kos ku mi por bisa un bia mas ta, shownan Kanto Krioyo ta kayente, yega, yega, kumpra bo karchi delantá bo ta skapa sinku dòler sigur sigur, pakete ta 35 dòler aktualmente kuminsando mañan, pues kumpra bo karchi pa bo ta den pasobra den ta konta.